te wan seme ye di ne de kay krip, enda di siki de kay krip, nou ita pa kise ita di febe di seme ta kisi, pikiso, pikiso, a yi sinki, enda de ka ita, ita kisi wan sot pe febe, te wan pisi, e bebe wan kalpol nou, hen se yi kaba. A abi son yu, nou e kata ou se yi kisi, nou ita men ta krip we di de. Ma krip de wan fireus enda wan siki, di ta de a yi sinki den do, di koumoutou ou di fireus de kay influenza, krip firez. O de a de sota di siki ta tou ka, hen de kay ta di febe ta tou ka, nou ya bi omeni peyi influenza firez di ta kisi senbe. Ibi wan yu ka, nou wan nyunyo peyi wan tako. Di febe aki, ta kisi, win si, ibi kisi febe pasa wan pisten ka de kayen krip, ebi kisi krip pasa ka, an toko se di krip aki sa kisi yeti. Adi pisimin de aki, nou oumen disenbe kisi di khrip firyo sa aki asana ka. Nou nou so, nou di pe enfluwensa khrip di de dekai enfluwensa a, ha, in, in. We, no, no aki, no, yatona, en, en, en. Ouwe, faw de nou nou aki, nou di wey nyan tona, en dekai ta chuba bigi kai. Nou di chuba di bigi kai aki, en sa de wan ou de soni di ta chya di febe aki, di taku febe aki. Omen disenbe, di ta kisi di taku febe aki, De takise co Omanin pei-pei fasi. Atako Sapi mason sonyuto ataco Tanga, takise Tanga febe. Di febe akita hui di wiki no hense tatona. We mano yabi sembe di tetakai Risico Group. En lekaita sembe de abi di bidik okasi, okise disiki aki mo Tanga di febe aki. Di Risico Group, de sembe desa de kise di febe aki mo hesi. hende ka yi gan senbe, senbe di pasa siki siteni ya. Ma sose etu, senbe di abi san de takay kronise sikte, hende ka yi ta yi abi wan pe siki ayi sinki ka di data nasa kola. Sose etu, senbe di ta siki ade long kou de hati, nou de senbe aki sa kisi di febe aki mou tanga. Di krip aki so, henda di febe di tako nou nou aki, i sa kisi en a omeni sou pe ifasi. ende kaita atako a omani so ut pei fasi isakisi tanga febe di a toalu fuu dendo no di sinkifi helikai li temperatur fisinki di teni conegi grade anda 39 grade di temperatur helikaita di fasi fasi sinkifi ta kenditika di tanga febe aki sa hoi di teku fefi da kalongi sei ...isakotote te sinkifi ta teme, hidio ta nyai, kusingkisei yo ta di tanga febeaki, sapaya, e wang sembe abe, ende kaita ade metalok di sembe abe di tanga febeaki, e atamei katau no di ventu di atapaya adi pisikamia nade, no e otosembe saide, no desakisidi tanga febeaki tu, masose itu e di sembe abe di febeaki, panya kamia. Sonda a wasi mau, no otos go panya de lo camia nande tu, no desakisidi tanga febiaki. O hepi seita, yakisidi tanga febiaki. No, hibiwan yuka, hi imustawasi mau. Solo guta, yata chamau go, aibuka, yunusu, kuiwoyo, hiapoi. Webiga eta do de, no di tanga febeaki, de tanga febiaki, o meita de camiafi nande, o de, kai de kaide slang filisofi, de, fi, de obasmet nɔɔdioko dɛ peipeisɔni di itapanya hibeewan yi ko madɔŋ ma ko oto oto sɔni desɔni de imusatafeki pe de, de, de hibeewan daka hi daka be de ta de limbɔ-limbɔ e ita dumi awɔ kamba na o de fana o do ta ayabide fɛnsɛ ita ayabide fɛnsɛ u veentɔ sata pasa a di kanba de do nɔɔdi sɔni de o hepi o de hiri paaki na tapafika a di kanba de do de. wɛ ali kaba pisi. No, ade fa nou douta, e mou stalu kouta, e wan sembe de, adi pisi watate ka eta de, kou di tanga febe aki, di krip aki, no, kou moutou nen banja. Na tade nen banja, te poi. E di tanga febe aki, di influenza krip aki, kisi i ka, no, wa de si ou dai, fi mousousa kou la. De si, na de, adi pisi minde aki, ou kou la, di lopi febe aki. Di soni di data ou dai, no, kalpol, fi mousouk buli, upu de pink di abi a abi ayisinkii de sɛmɛde de aderisu ko korobo elekae de sɛmɛde o bi kaidaye afesi alata de mɔ abidi kans okisi di tangafɛbeaki nɔɔ no, de sakisiwa rɛmɛri hɛnda wɔn so peidesi u sɔlokuta di fɛbeaki ako tangapoi ma aw sakola di fɛbɛ pu ayisinkii tu sɔseai tu de sɛmɛdiaki sakisiwa sipɔiti u sɔlokuta di hiri paaki. na kota nga ari shinki uduhogi po ulu tanga gikure eletan di hri kisika no yade de risiko group no solo e i sika ote nede kaita be de di febe bia Aisinki be a kaba e fita ata hogi di no e kulego ari u E data di tanga febe di de kisika, nɔ no, solokuta sɛnɛmdi dɛ adi pisiwatatika yita dɛ nakisi di firipaaki ɛnɛkayita imusu tan awosu nagu awoko nagu asikɔ nagu akamia dɛ awosu kodi fɛ bɛ fi. solokuta itabisi sonyitapa yibuka kuyinusu eye adɛ nɔɔmɔta no imusukumuta awosu kande imusugwa data eye nasɔ tɔkuse imusugwa wɛnkɛ bigaya sɛnɛmdi ogoo dayi nɔyitapa no, yinusu kuyibuka one month of noise cap eyi na sɔ wɔn masikiri na caman yi fi go a ibuka ko inusu ko iwoyo teepu eyi imusu ta solokuta ita wasi mafi ibiwaayu ko limbo limbobo wata ko sopu eyi ime katawu go a imaw deedu no imusu wasi imaw solokuta e katawu go a imaw eyi na sɔ tuta kisi imaw wasi imaw nwantewante ko limbo limbobo wata teyi wasi maw kaa. Nou solou gouta ideye mou bumbou kou dekanyen papire sak du kyes di sa touen. Hen dekanyen ta ade son kouma serfet so. Feki mou kwen, tema ou fi ideye, nou touen adot baki. E yo me kataw asembe dendou, nou ya soni ou tapanousou, nou bendigo adi moun ou di bosolou koufi, e naso di blous fi, e naso di yapo fi di bisi, nou me kataw ne. E naso biya fesi pou asembe dendou deyisi. sɔlɔguta yanagowa sɛbɛden du tepui sɔseetu so ɖe de sɛbɛden kureta libi aɖiwawosuden du eyi ta panya soni awosuden du kuma kuyɛ ko ku oto peyipeyi soni tawasiɖe nɔɔmɔ nɔyi sɔlɔguta ɖiwosu fi kodi du mikamba fi ta abiwɔn bunu fɛntilaasi ɛnɛ kayita veentu musu ta pasa nɛɛ san imusu du imusu yabiden fɛn sɛ nɔɔmɔ be veentu ta ko awosu fiden du.